Jay and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Manabat family, Buan, Angeles, Dimacali, Nulud and Saukong family, Gozum and Taginod family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Menaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Edgar and Agnes Guevara and family, Attorney Francis Lagman, Janelle Serrano, Jay Narzen Sampang, Princess PJ and Jana Angel, Arlene Gaza, Stephanie Liwanag, Camille Flores, FG Rose Ordonez, University of the Assumption, UARN 2024, Leila Marie Mendoza, Rosil Mendoza. Para karing kayadunan di Lorabel Manyalak, Manlutak Medina and Polintan family, Tita Gozum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugit, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Crisanto Santos, Jacqueline Bautista, Aida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, Jay and Chi Carrion, Nina Gonzalez, Twinkle Boqueo, Lara Reyes, Marlo Roque, Erlinda Macaspac. Para king kapaldanan di Jermaine Vitug Francher, Lucia Flores, Marietta Rogelio, Wela, Raquel, Rael, Eric, Roman, Edna, Cyril, Joel, John, Ines Gozum, Norma Guenco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Inco, Pablo Giao, Lucia Flores, Rogelio Marieta, Roman, Joel, Edna, Nino Sahagun, Cecilia Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Among Greg Canlas, Ernie and Chage, Rening Between, Imelda, Auring Santos. Para king kaladua da ri Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Huang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Casupanan, Columbina Hinco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo. Herminihilda, Marivic, Antonio, Brian Ian Doremon, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Seisa Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Maria, Isidro, Erico Mariano, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Cornelia, Maria, Isidro, Erico Mariano, Serafin, Rosalinda Ibarra, Ernie Macalino, Epifania, Maria, Arsenio, Cornelia, Isidro, Serafin, Teresita Saraza, Fermin Kayanan Senior, Jerry, Fermin Kayanan Junior, Mario, Elijah Kayanan, Edison Saraza, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Eleuterio, Elena, Socorro, Riley C., Paul Christian, Philip Vincent, Marciano, Felipe, Elfleda, Feliciana, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Levi Sarmiento, Flora Gozum, Cirilo, Paciencia, Jesusito Jr., Abelardo, Zenaida Roque, Dolores Castro, Jenibel Quiroz, Veronica, Carmelino Lopez Sr., Carmelino Lopez Jr., at ding kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamanantabe ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kapiesta ning Kristong Ari, ninu talaga ing magari king bie tamu? Ninung papulai kekatamu? Misan pa, sabian tamu ing katapatan tamu king paralan ning Apung Ginu. Karing sablang penandit a kinawani tamu king kayang paralan, manyawad tang kapatawaran ngeni. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, arangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka, uling ing maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan mu ing dalangin mi. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pinili mung mibayu ngan ing sablang bage kang Kristong Anak mu, a Ari ning banua at yatu. Ding sablang lelangan mitimawa la sana ibat king pamanalipan ning kasalanan at kamatayan. Ban kanita makapanampang lang kapanyamban king kamalan mu, at makapakiagum la king pamidalit king alang anggang kapurian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. King pamangumasid ku ketang pamitilip kaku king benging ita, ikit ke ing balamu metung a tau, daratang yang balamu makatuklu karing biga ning banua. Tinaglus ya kanitang bina nang matua at linapit de king arapan na. Mipagkalubanan yang upayang sumakup, dangalan, at pamagari, at ding sablang tau karing miyayaliwang bansa, lahi, at lengguahe, meging talasuyu na la. Ing keyang upayang sumakup, pamanyakup a alang kayangganan, at kapilan man e ya masintang, at ing pamag-ari na kapilan man e miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ari ya ing Ginu, makapiblas ya king kamalan. Ari ya ing Ginu, makapiblas ya king kamalan. Tutuki ta ngan pu king pamagkanta. Ari ya ing Ginu, makapiblas ya king kamalan. Ari ya ing Ginu, Ari ya ing Ginu, makapiblas ya king kamalan. Ari ya ing Ginu, makapiblas ya king kamalan. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. I Jesucristo, ing tapat a talapatutu, ing pekapangane king pangasubling mie, ing sasakup karing sablang ari keti king labuad. Kaluguran na katamu, at king keyang daya, inos na ing sabla tamung kasalanan, at pepalyarian na katamung maging metung a kayarian, ding paring sumuyu king keyang Dios at Ibpa. Uli nita, kaya miyabie ing ligaya at upaya anggaman king alang angga. Amen. Lawan yu, ya ing daratang makatuklu karing biga, at tangalan de ring sabla, pati na retang tinandus keya. At ding sablang lahi keti king labuad, tumangis la king uli na. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios, ing Dios a mayupayang tutu, king kasalukuyan, king milabas a panaun, at king paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mapalad ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Pilato kitang na kang Jesus, "Ika pin ing ari da ring Judio?" Mekibat ya i Jesus, "Sasabian mu iti king kekang sarili, o sinabi da ring aliwa keka igil kanaku?" Mekibat ya i Pilato, "Inta Judio ku wari? Ding kekang sariling kabalen at ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu wari ing depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Uling nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku, pemingwara na ku sana, ban kanita e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig na ning katutuan, pakiramdaman na ku. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Aduang bage ing buri kung pigunaman tamu kaniting kapagmasusyan. Mumuna, nanu ya ing kapagmasusyan a ini? At ing kadua, nanu ing panagkat ampo nanu ing paganaka na ning kapagmasusyan a ini kekatamu? Mumuna, ngening aldo pagmasusyan taya pu ing solemnidad nang Kristo, anting ari na ning meto sikluban. At ing kapagmasusyan a ini balamu mo wari sasampulu ngana ing e gana-ganang kapagmasusyan tamu manibat anyang mumunang Domingo ning karaniwan a panaun. Iting kapagmasusyan tamu balamu mo wari metung yang kawakasan da ring sablang kuwentu a dimdam tamu karing mialiwang ebanghelyu. That after we heard all the stories from the Gospels, we will, at the end of the story, we will shout and proclaim that Jesus is our King and our Savior. Na i Kristo, kaybat talang dimdam ding e gana-ganang mialiwang kuwentu karing ebanghelyung mipapasyag, ngening kapagmasusyan ikulisak tamu at ipasyag tamu king i Kristo metung yang ari at metung yang talapangabus. I Pope Pius XI anyang 1925, telaga ne pu ing tauling Domingo ning karaniwan a panaun, anting kapagmasusyan king solemnidad nang Kristo antimong ari ning meto sikluban, to address the growing secularism and atheism during that time. At anting pakibat na ning kekatamung Santo Papa kanita, ating atlung sangkan obat telaga ne ing kapagmasusyan a ini, anting kapigaganakan kang Kristo, antimong ari ning meto sikluban. Mumunang sangkan, ban kanita itimid na kekatamu king i Kristo at ing kayang Santa Iglesia, that Christ and His Church ing pekamayupayang dili karing sablang uri na ning pamangubyernu, at manatili yang ari i Kristo, agyang magbayu pa ing klasi na ning pamaggubyernu. Ing kaduang sangkan obat telaga ya naman ing kapagmasusyan a ini ngeni, it is to remind us about the loyalty and fidelity of Jesus to God that we owe to Him. Uling anyang mikatawan yang tau at dinaun na ing kayang mismung bie king krus, ban kanita miligtas tamu karing pamikasala tamu, meging karapat-dapat tamung mayaus anak na ning Dios. At ing katlung sangkan obat pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad ning Kristong Ari, Ban kanita ipaganaka na ning Santa Iglesia karing totalitarianismung pamamuntukan, king i Kristo ing pekamayupayang diling pamuntuk, at kaya pwede tamung asahan ing alang kapupusan a kapayapan. O reni ring atlung sangkan, at oyni ing kabaldugan na ning kekatamung kapagmasusyan ngeni. Nung ini pala ing kabaldugan na ning kapagmasusyan tamu, nanu ngeni ing papaganaka na, at nanu ing panagkat na niting kapagmasusyan kekatamu? Atin ku pung abasang metung a kwentu king dyaryu, kwentu ya anyang World War II. Anyang malapit nang mayari ing gera, ding egana-ganang bangke da ring mengamate, titipunan da la, at kaybat dadala da la king metung a lugal, bang kanita karin da la silaban. At king pila, ating metung a anak a lalaki, pupusanan ne i koya na. At kabang makatalakad ya, gagalgal la ring tud na uli na ning bayat na ning pupusanan na, lepitan ne ning metung karing sundalus, ngana, "Ante, yaku namung mamuat, yaku namung manugse, bang kanita e na kami bayatnan king kekang pupusanan." Ining anak, linawe neng maratna ining sundalu, at kaybat nganang mekibat, "E ya basura i koya ku, at kapilan man e ya meging mabayat kanaku ing kapatad ku. I koya ku, ya ing mumunang diling makaintindi kanaku, at ya mung bukud tanging esahan ku, obat anggang ngeni yaku, mabie ku. Bustan mung iyatad ke i koya ku king tauling pipagpainawa na, uling aku naman ngeni ing asahan nang miyatad kaya." Anyang lumampas ne itang anak, kabang pupusanan ne i koya na, itang sundalus, ditak-ditak tinulu ing lua karing mata na. At oyni mekad ing paganaka na kekatamu ning kapagmasusyan a ini. King atin tamung kapatad a makaintindi kekatamu. King atin tamung kapatad a pwedeng asahan tamu. At ing kapatad a ita, yapin ya i Jesus, ing Ari a papasyag at kukulisak tamu. And to that Jesus who is our King, we can place our hope in Him. Pwede tayang asahan i Jesus a Aring papasyag at paniwalan tamu. E wari oyan pu ing sangkan obat i Jesus erap de kang Pilato? E wari oyan ing sangkan obat i Jesus pepayaus de at pepapate re deng Judio? E wari pu bayu ing kapagmasusyan a ini kareng miyaliwang Domingo ning karaniwan a panaun, daramdaman tamu karing kwentu da ring miyaliwang ebanghelista, king libu-libu la ring taung tutuki king Ginu. Dakal la ring taung liligid-ligid kaya. Uling dakal taung kinayap, dakal taung penamdaman da ing antindian na la, dakal tau ing mikasigla o menumbalik sigla king bie da, pauli na. Nung kaya pin anyang akit da la reting miyaliwang kapagmulalan, ing Ginu tamung Jesucristo a papasyag tamung Ari ngeni, ya mu rin ing Jesus a paniwalan da at asahan dang maging ari da, asahan dang maging talapamuntuk da, asahan dang magligtas karela, at asahan dang magpanumbalik king ulaga da, anting metung a balen, anting metung a balayan, a pinili na ning Dios. At oyta siguru ing pamanaliwa na ning Kristong Aring sasalpantayanan at papasyag tamu ngeni karing aring balu tamu. Ding aring balu tamu kasi ila retang mayupaya, marangya susulud, makatuknang karing mangaragul a palasyu, dakal gintu, pibandian, ampong gabun. Ila retang pekakatatakutan, ila retang e mu maibugtalnan, pauli ning karelang kagalang-galang a pamipakit, king karelang kagalang-galang a pamibiebie. Anya maralas ila retang taung e do antindian pagdalanan deting karelang sasakupan. At oyta siguru ing pamanaliwa na ning ari tamung papasyag ngeni karing aliwang aring balu tamu. Uling i Kristong Ari, metung yang ari a makaintindi king pagdalanan tamu. Metung yang ari a balu na ing kasakitan tamu. Metung yang ari a nung nukarin pwede tamung asahan. Uling ing e gana-ganang masipit at masakit tamung karanasan, ya mismu keya iting delanan. That Jesus, who is our King, understands our pain, our sorrow, our brokenness, our sufferings, our difficulties, our crying, weeping, and grieving. Ing Ginu, ing Ari tamu, antindian na ing sablang aiti. At ing aring ayta balu na even our silent battles. Retang tahimik tamung laban king bie, balu na ngan at antindian na ngan. So that Jesus, who is our King, we can place our hope in Him. Nung e mu balu nung ninu ing kekang paniwalan, libutad da ring dakal a mapaglinlang a katutuan ampong kalaraman, come to Jesus, who is our King. Nung e mu na balu nung ninu ing kekang asahan ampong ausan, libutad da ring dakal a mabayat ampong kasakitan a kekang pagdalanan, come to Jesus, who is our King, because He understands your pains and sufferings. Nung e mu na balu nung ninu ing kekang sandalan, ing kekang kalawatan, come to Jesus, who is our King. He will give us peace and healing. Oyan i Kristo, antindian na, balu na ing sablang pagdalanan tamu. Nung yan pala i Kristo, nung yan ing paganakan na kekatamu king katutuan na ning Ari tamu, nanu ngeni ing panagkat na kekatamu? Nung pansinan ye pu ing larawan na ning Kristong Haring gagamitan tamu, e ya ari a nung nukarin makalukluk ya king mayupayang trono. Nune metung yang ari a makapaku king krus. Metung yang ari a makabayube king krus, at ing trono na, yapin ya ing krus. Antimo waring pawaga na kekatamu, na kalupa na nitang anak king kuwentu, ing Dios pupusanan na ing e gana-ganang kasakitan at pamikasala tamu. At king pamamusan na, dela na ngan iti angga king kamatayan na. Bang kanita ibalik ne ing pekamasanting at malagu nang itsura ning kekatamung pangatau. And this is the invitation to all of us today. As we place our hope to Jesus, let us continue what He have, nung nanu ing kayang aumpisan. Nung i Kristo pinusan na ing kekatamung pamikasala anggang kamatayan, ban kanita iparamdam na kekatamu ing iya antindian na katamu't kaluguran, at ing e ya mebayatnan kekatamu uling kaluguran na katamu sana. Ngening pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristong Ari, e tamu naman sana tutuknang mamusan karing kapatad tamung atyu king pamangailangan. E tamu sana mibabayatnan mamusan karing taung masakit intindian. E ka sana mababayatnan mamusan karing taung masakit pakiabayan. E tala tutuknangan pupusanan ding taung atyu king pamangailangan. Only then that we can say that Jesus is our King and our Savior, who understands everything in us. And He is someone where we can place our hope in Him. At kabang asahan taya, ya mu naman asahan na katamu ing pusanan na ring sablang kapatad tamu, atyu king masipit a kabilian at atyu king pamangailangan. Amen. Credo in unum Deum. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, palinalang king banua ampon king yatu. Sasalpantaya ku kang Jesucristo, Anak nang bugtung ning Ibpa, a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibayi kang Juan a Birhen Maria, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keni, mukum karing mabie at mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamban king banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Sasalpantaya ku. Kaniting solemnidad ning Ginu tamung Jesucristo, Ari ning meto sikluban, pigugunaman taya ing kabaldugan ning pamagari nang Jesus karing pusu tamu. Manalangin tamu para karing kekatang sarili at para king mabilug a yatu. Ngatang manigapu, datang sana kekami ing pamag-ari mu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para king banal a kapulungan, ing tanda ning pamag-ari nang Kristo, ban ibuklat na la ring gamat na king pamananggap karing taung ibat karing balang lahi ampon penibatan, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing mamahala kekatamu, detang atyu karing posisyun ning upaya, ban mamahala la sana kambe ning beluan ampon integridad, king mipnun katapatan at e king kalaraman, at laus lub susuyu king pamangailangan ding sablang tau. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing sablang deboto nang Kristong Ari, ban iting debosyun lalu na katamung tairan king pamanuru ampon pamagaral karing doktrina sosyal ning banal a kapulungan, king matampang kapanyamban ampon pamanalangin a mililikas king pamakibat karing pisasabian ampon problema ning lipunan. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing pakakalulu tamung kapatad, ding daranup, kakau, alang piblasan ampon pibale-bale, tamasan da sana ing lingap ning Dios king kapamilatan ning kasuyuan tamu karela, ing pamamie tamung panaun, kagiwan ampon kayatinan, a e manayang nanumang ablas. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, tiriwanan mu kami king ing upaya ning pusu at lugud, migit lang maula kesa king upaya ning pibandian at kayupayan. Pakiramdaman mu kami, ngening pangadi mi ing panyatang at pangutupad ning pamag-ari mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesus a Ari mi, kaya ing ligaya at upaya mangga man king alang angga. Amen. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. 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 Malugud ya, malugud ya, kekatamung malakbang. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Lamak tang daralan, kaya menibatan, lugud na alang angga ya, alang kawakasan. Malugud ya, malugud ya, kekatamung malakbang. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. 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 Malugud ya, malugud ya, kekatamu ngan Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Malugud ya, malugud ya, kekatamu ngan Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, daraun mi ya keka ing ain ning pangasut na keka ning tau. Panigapu mi king ing mismung Anak mu, pagkalub na sa karing sablang bansa keti king yatu, ing kalam ning kametungan at kapayapan. Yang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king laru ning kaligayan mu, linyan me i Jesucristong Ginu mi, Paring alang angga at Ari ning meto sikluban. Ban king pamidaun na king sarili na king altar ning krus, antimong kalinis-linisan a daun at ain ning kapayapan, apakiabutan na ing kaligtasan ning meto ketawan. At layun ayampang ne keka ing metung a kayarian alang kapupusan. Kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning kabanalan at grasya, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios yang mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Pupurian da ka, o banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keng kaba ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, nga atyu busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ne ing tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, o malugud at mayupayang Ibpa. Itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape at alak. Kanita, miyalilan lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mipnung alak. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu. King kapamilatan ning pamailasa at kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya ning wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ya ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ya ing tinape ning bie, at ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mipnung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. I Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na. King kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni at kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan at daya na. Pasiknangan me ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, I Florentino ing arsobispo mi. I Pasiano ing arsobispo emerito mi. Kambe ring sablang obispo, pari, ampon diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali na ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a kapulungan mung mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan. Ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la naman ding sabla ming kapatad a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie. A bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da, layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan na ning bie king ligaya na ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu na ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu, manggaman king alang angga. Karin, kambe nang Maria ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing pakamala nang esposo, kambe ring apostol, lalung-lalu na i Santiago, kambe ding sablang martir, ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Kambe ning kapanayan tamu king pamanyatang ning kayarian ning Dios, manalangin tamu ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan me at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan pu. Magumpisa ngeni November 24 anggang November 26, pagmasusyan taya pu ing triduung pamagsadya king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria ing Medalla Milagrosa. Ding oras da pu ring misa kaniting triduo apin ding makatuki. Ing mumunang aldo meganap ya nanding alas 6 ning abak. Bukas, November 25, aldo Lunes, 5:30 PM. King aldo Martes, November 26, 6 o'clock AM. Ing misa para king kafiesta ning Virgen ning Medalla Milagrosa, kenya pung November 27, aldo Miyerkules, king misang alas 6 ning abak. Kayari na pu ning misa ning alas 6 ning abak, maganap ya pu ing prosesyun na ning larawan na ning Virgen ning Medalla Milagrosa. King November 27 mu naman pu, gaganakan tala naman ding sablang Kristianong mayayalipit ampon daralan kaligaligan kapamilatan na ning Miyerkules de Rojo o ing Red Wednesday. Ing misa tamu pu para kaniti, maganap ya ketang 5:30 ning gatpanapun. Agkatan la ngan pu ding sabla ban misulud imalan a malutu kaniting misa. Paganaka pu, kayari na ning panalangin kaybat ning pamakinabang, ipatenti ya pu ing Santisimo Sakramento, at kaybat salisi ya ing prosesyun teoforika king kekatamung paglimbunan. Ing bendisyun miyabie ya kapamilatan ning solemneng bendisyun ning Santisimo Sakramento, kabalik ning prosesyun king patio na ning pisamban. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ginu, king pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning estandarte nang Kristong Ari. Mangaintulid kami sanang mie alang kapupusan, kambe na king kayarian na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Pakisabi pung mayap, penandit lumual ne ing prusisyon, detang ampu sanang saken, makasalabat keng pipaglimbunan nung pwede pu ilele tala. Pasibayu pu, makisabi keng mayap, karing saken a makaparada keng pipaglimbunan, ilele tala pu. Dakal pung salamat. Siklaud tamu pu. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Pamagtagulaling kang Kristong Ari. O kayu mu yumuan a Jesus a menatbus king meto ketawan, lawan mu kami king maragul a kapagkumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan mung arapan. Ikami ngan lubus kami ngan keka, at bisa na ke man maging lubusan keka. At ban iting upayang makapabibie-bie kami king tapat a pamakiagum keka, ikami ngan, kusa kaming magtagulaling ngening aldo a iti, king pusu mung kakamal-kamalan. King maragul a keyalan palad dakal lang tutu ring e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil da ka, at pepaingulutan ding kautusan mu. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me sana pu ing metung at metung karela, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak mung tapat, a kapilan man e pa kinawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak, a pepaimburis at tinikus keka. Daptan mu sana king mibalik na lang miyuman king pibale-bale nang ibpa ra, ban e la mate king danup ampon kalipitan. Maging ari ka naman sana karetang keka dinayu, pauli na ning kamalyan, at pauli na ning kaya ning pamikasala. Tairan mu la sanang iyatad king dalan ning katutuan at ning metung mung kasalpantayanan. Ban kanita, e na binang lambat maging metung nya mu ing kawan, lalam na ning pamamahala ning metung mung pastul. Pakamalan mu, O Ginu, ing matibe kalayan ning banal a kapulungan, at iligtas me king sakuna o nanuman kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibiebie, at layun daptan mu sana ing misumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam, nune mu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu a panibatan na ning kaligtasan mi, at makaligaya keka ngeni at kapilan pa man. Amen. Papanatilian tamu pu ing kagalangan king Santisimo. Pakikuanan tamu pung manatiling makasiklod kabang lalabas ing Santisimo. Agkatan la ngan pu reng sabla ban makiabe king prosesyun. Ampon kapayapan.